Tini aswk khe naithothok khe oro program khaijak hinwi ang sai maya. Swkango khobor rohorkha ano program tongo phaidi hinwi, hai phano omo hai khe program naithothok wngnai hinwi sai maya. Hinkhe tini o oroni o phai sok paijak chini jotto Kakrabonni Tipra Motha, TWF, YTF ni warriors, teibo tini Land Allotment Committee ni chini borom gwnang president, tei block president, tei sub-zonal chairman, tei IS chairman ang logo phai sok paijak, teibo chini khachuksa MDC borom gwnang Sodagar Koloi, tei o jagao tini o chini khorangno hachal twi khwna horwi tongnai jotono khani hamjakma yapharwi kisisa ang kok sanai. Kok khe se takhurok bukhurok, chwng tini 2020 o Tipra Motha chwng songchamani yagulo Lok Sabha ni pore o chwng puila o as a NGO hisebe je somoyo corona ni mohamari choloi tongphro, Rajyo sorkar je somoyo phatar hao kwchajak rokno tubunani gosiya wngwi tongphuru, kami kamio chini borok jokhon nini masa manungya wngwi tongphuru, aphuruni bo chwng tini o jagao chwng chini workers rok tini oroni bo mairung baknani bebosta khaikha. Phatar hani chini kwchaui tongjak, chini samung tangwi tongnai, porwi tongnai rokno tubunani samung khlaikha. Khlaimani yagulo chwng Tripura rajyo o Bubagrani netritwe kaisa itihas toiri khai rwkha, matro tal nwi ni bisingono party gothon khaiwi, nirbachono protidwandita khaiwi 18 ta seat chwng jiti phunukha 28 ta bisingo. Aroni bisingo chwng Kathalia Mirza Rajapur o bo ang nijeno norokni bisingtwi bachakha. Tei chwng jonogonni vote ni hisab khaikha khe chwng pass wngjak, phiyaba norok jotono sai mano, tini BJP je Tripura rajyo o sorkar tabuk tongo, je sorkarno chwng cholo paltai hinwi nai, Bamfront chaliya hinwi nai, BJP pharde hamkukno hinwi nai chwng tubui phaimani, sei BJP thangnaio jonogonni vote bai pass khaimaliya, aboni bagwi borok sob somoino sappa bajini borok oroni o borok rokno jor jobordosti sappa vote rwi pass khainani chesta khaio. O Mirza Kathalia Rajapuro bo chwng jolonto babe proman tongo je Kakrabon elaka o borok sappa rwmani pore bo borok tini kisisa vote bai se kuno rokom pass khai mansio. O jaga o no Koroimura o jebabe sappa vote rwkha, o Koroimura elakani borok rok jotono a dino sakhi tongo. Jotono ani o mokol baithang nukjak, phatar hani brong brong phaiwi nai, sal kwthang kwthang chini vote no borok sek phaikha. Omo hai khe vote sek segwi no borok vote pass khainani je lama ma romkha, tani bang hwnmale jonogonni proti borokni poito kwrwikha, jonogonni bisingtwi pass wngnani borokni nahormung, borokni je uansukmung abo borok poito kwrwikha, poito kwrak wngliya si. Tini o jaga o abono chwng nukha, thangnai o Bubagra je kok samani, tini kok samani moteno bo tini kok khai tongo. Tini chwng nugo, chini je IPFT o thangnai o, IPFT ni kok ma riksanai, chwng jotono oroni o IPFT khailaijak e somoyo, chini Biplop song, chini oroni o tongnai chini je kwbangma borok IPFT khailaijak, IPFT khaini Tipraland tobnai hinwi chwng sirik laijak. Chini borom gwnang MDC bo ek somoyo IPFT o chini logini himmani maximum no chwng IPFT himlaijak. Chini kwbangma oroni o borok tongo. Kintu IPFT khaimani poroborti kale chwng twma nukha, IPFT rok aphuruni o saka borom gwnang NC ni netritwe chwng 35 ta seat bachanai, 36 ta seat bachanai, 40 ta seat bachanai sao. Kwbwi kwbwi bachawani phro hwnkha khe belano Tipraland sasi kuno agreement no kwrwi khe borokno phalwi, borokno thokaiwi, duka rwwi matro noita seat bai tini alliance khaiwi BJP no sorkar tobwi phaikha. BJP no sorkar.